Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tuni i program ding in a, hiai ka kiang a tu na muh mai leh na theih pah uh ka gingta, amah Lianzamung Tonsing ahi a. Amah kha tu mai leng i houpih ta, CDS toh kisai bang, CDS ana patkhiak dante leh i gam sunga nasep hoih tuamtuam ana septe i thei a. Tuni in a Zo Foods kichi kha hon pankhe nawn ahihman in a, amah toh houlim louh theihlouh ahihman in a, tuni in a amah toh houlimna sau lou in a, hiai Zo Foods ka nung a na muhte uh kha, amau product hon patkhiat uh ahihman in a, kipahhuai mahmah, amah toh houlimna sau lou in a i nei di. Tuni hun hoihtak non piak theih ziakin a na tung kipahthu kon gen ua. A masapen ding in a, hiai Zo Foods kha a hong piankhiak dan non gen thei diam? Gen thei e. Zo Foods chih kha a min non gen masa leng, theihchiam mahmah dia, deihhuai ka sak chu tulai a Zomi leh Zogam vai apan kilak hi ahi lou in, singtang dawn vot kiukiu, zou hiuhiau, maw, huih siang leng nung hiauhiau te, huai mun zou a kipan nek leh tak hong piang khia. Thei hong piang khia, haigang piang khia. Huaite apan kilak khia in chin. Dena ka gen ban a, a Zomi lunglut ziak hiam, Zogam vai apan chia kihei kawi hi zenzen lou maw. A pianna mun tam a kiphuak ahi chih kha a min ka hon gen masak hi lan. Huailou in a, a tup ahihleh kou kha i singtang lam a, Zodawn lam a kum nga vel paisa khong in a, hihtheih dandan a kisem a. Huai a input support tuamtuam a kipia. Input support i piakte, product hong om pan ta. Huai pen kha, kou gen chu leh kou paidan khat chu, input support i piak leh output support i kithuahpih kei leh marketing problem leh i farmers te buai di. Farmers te buai chiang a, amau kisutha dah di. Chih ziak a, en kha i gen vanglak leh zohpih di chih kha maw. Ka paidan uh khat ahi a, huaiziakin a, tu bang a leh hiai kha gah masa lawi ahi a. Tukum tawp chiang bang leh i dam leh sekhum kisuante bang leh hong gah zek ta dia, huaite bang leh process tham chu om kei dia. Kung khat a 20, 30, 50 bang a gah. Huaite kha process tham om kei leh, tampi hong kigawm khawm leh a etkhiatna ding leh ka phur ua. Huai bang leh process ka sawm ua. Huai ban a input support a kipiate himhim kha output support leh kithuahpih di. Chih dan kha i ka tup uh ahih ziak a, en pan i lakpih ziak a, i farmers te a phun louh di uh, phun ka chih chia, amau kipak tak a i hai chi piakte hon sang uh. Ahihleh hong gah khiak chia zuakna di lam lou muat se mai mah maw. A muat chiat chia lung leh luh thadah uh. Ei leh hon gingta lou di uh. Ei hon gintak lou thu tuam. Ei zoh chiang a tuailai group bangzah hiam leh gam a na sem zel uh a khang a khang a maw. Huaite kha trust deficit om louhna dia. NGO te'n a, hichibang tuailai group te'n a na sem hoih uh hi ve aw. Chin a lut thakte a di bang a leh, chi na tuhsakna leh hi pah mai maw. Chih dan khong, ngaihtuahna khong toh, i ka na pat uh ahi. Aw, ahihleh tutan in a hiai, i Zo Foods in kha products maw, a tuamtuam na bawlte uh kha chibangzah khong na bawl ta ua leh? Tuta di in a, chi li hiam pha in ka thei a, i lengthei apat maw. Kon gen di chibangzah chih ta chih ka thei khol kei, lengthei tui, squash a kichi a. A tui a chik a kibawl in, huai kha i dawn ut chiang a tui toh hel di. Lengthei tui bottle no khat ahihleh tui siang no thum maw. 1 is to 3, chia 3 is to 1 ia. Thei khang. Huai hel khawm din a dawn theih mai di. Huai kha pineapple squash a kichi a maw. Huai product khat ahi a. Huai a tui a kilakkhiatna val a ha om in chin. Huai a ha pen kha jam, pineapple jam a kibawl a. Huai pineapple jam a kibawl ban a hiai, i a kikhoih pat tung a khat kisawp siang in chin. Huai kha i sawp siang pen kha siang hi maimai chia hawng teng maw. Huai juice kila khin, a ha a jam kibawl khin, a hawng a kha, a special zaw sem a kha kiferment in chin. I nam hiauhiau a, kizuak hi zomah ei ve. Huai chu i open a ka koih kei ua, hiai outlet a maw. I a lei ut te'n a hong lei un dawn thei mai uh maw. Huai pen ahihleh i public a ka koih khe kei ua. I huai lou in a gotuai tulai om lai tak ahih ziakin a gotuai achar i pickle i chihte, bamboo shoot pickle kha ka bawl ua. I hiai i teng kha bamboo kha tua a hun hong bei pah di ahih ziakin a i maban a lengthei kha nasatakin a hun bei mai in ka khoih sawm ua maw. Huai zoh chiang a sapmalta, sapmalta hun kha hong lut, kilut tou ei chu. Huai zoh chiang a vai an thuk. Huai zoh chiang a i kum thak February, January hileh i bang a hiai suaklu. Maw, huai ban a din a ka gen, i sekhum bang leh bangzah hiam chu bawl lut huai ka sa ua zomah in a hiaite khong chia. Ol ol ki tou leh, tua leh a etkhiatna hi tou, i local market a bang van pai a bang kiduh a maw. Bangzah i tun leh min lei zou a chih khong maw. I en khe tou tou lai di, chih dan ei ve. Ahihleh tua hiai gotuai khong maw, ahihkeileh lengthei chihte khong kha, i bang a nang kiang a hong zuak ut bang om leh kha nang ana leisak thei gige di chihna diam? Leisak thei tham e. Kou huai chu ka mohpuak uh maw. Etsakna in a, i mi thil i gen chia mi khenkhat, a het kha dekdek a, gen ut huai pen ahi khol kei a. Hilele, a tangpi in a hun paisa pawl khenkhat in a hiai hih un, chi mawk uh, hih un chin, a hih zoh chia taisan uh ei chu. Koi laklak a zaw gen tuan khol kei leng leh poi kei dia. Huaiziak a huai pen kha ei tup hilou ei chu. Hih un i chih leh i support di hi mai. Huai chu mohpuakna i lak ngam kei leh bangziak a i unaupite va subuai sese di maw. Huaiziak a kha mohpuakna kila in chin a ut zahzah un hong zuak leh uh poi kisa lou. Kei chu a quantity pen maw. A ziak en hiai i tuailai group toh na kisem in chin process zungzung di mai chu. Process zungzung di in chin zuak di. Tu bang a leh nikum in a 40,000 vel lengthei nikum masa ka hawm uh. Tua gai ta kou tang zou lou sim ka hi uh chu huaiziak market khong buaihuai lou maw. Huaiziak a kou kha tai se lou. Vaimim vai bang leh neuchik kon gen kai dia hiai toh kisai kha chu hi chia kei a. Kum 4 paisa in a vaimim tun kou la di ka hi uh ka chi ua. Kum masa pen a khat leh lei di ka mu kei ua maw. A kum nihna in a 300 hiam ka mu ua maw. A kum thumna in a, ser 3000, 4000 vel ahi deuh ka thei nawn kei, lei di ka mu ua. Tua kum lina toh ki harvest dek in chin phurhuai na mah chu. Kou lei di ka hi uh, kilei. Tua kha singtang lam a sanggampihte bang leh halthakna tun dek in chin. Tukum bang leh vaimim kha, tua ser 3000 bang nikum a i lei pen, tua kha 100,000 val lei di om ei chu. Maw. Huai ban a Mizoram te bang leh hon dawp om ua. Ser 4000 vel ka nei di ua chi ua, huai chu singtang lam a i va gen pen kha i zuih leh hon muang un chin maw. Huai kha amau dia market support na sa gai bawl leh hoih mahmah hi'n ka thei a. I hilele hiai mi lungsim ngaihtuahna khekna leh ei hon muanna di ua kalsuanna hi time taking maw. Hun la mahmah. Hi tham di. Kum 1, kum 2 a zoh theih hi mawk lou i ve. Hiai hon bawl suah mi na zat om di hi na maw. Amau ten kha training chih khong a nei uh hia bang a chi a? A nei kei ua maw. Hiai tungtang kha i project khenkhat, NERCOM te toh bang ka sep khawm lai un a, i food processing training chih khong kha ana tel ua. Huaite khong kha siksan a nei. Kawm a, tua KVK sak a Pearson Khokhung a te bang, bangchi bawl dia chih khong dong zel. Amau leh a man hun uah guide zel uh. Tu kha Covid ziakin a deih bang in a, i training khong leh mi entertain lou khol kei ua maw. A poimoh pen mah sem ua. A huaiziakin a, i official a amau toh training bang leh ki ut sim lele, tu kum chet a lem kei a. Himahleh, i a theihna tantan un a phone tungtawn bang, ahihkeileh hong diang lut thei uleh hong diang lut uh maw. Chi'n a guide ua, lehkhabu bang leh hon kem sak ua, hon khel sak ua. i lawmte na training ana kuan sa khate theihna khong toh chia gawm khawm vek in pan. Huai kipat chiang a kha, pan zou ta hang e, zuak ta ni chi hi mawk lou, i thil bawlte pen kha, mihing a ding a consume ding a fit na hia chih kha. Guwahati a food testing ding a ka khak ua maw. Huai report hong om zoh nung a kha kitun in chin chia, i zuak dia kihih pan chih dan ahi. I tuna siangthouna nek theih bawl nei na maw. Hi. Siangthouna i chih kha a poimoh mahmah. Na bawl khiat te uh kha hiai mun a bangchibang in a siangthouna nou na maintain ua leh huai chia expiry a hun bei chih bang kha om mahmah di maw. A hun bei hun huai ziak a, a hun bei te khong bangchin a na hih sawm ua leh bangchin pan na la ua? Hiai mun a, i tun zoh chu bang a, a nit leh dust maw, hiai leivui neng khong. Ahihkeileh i bangbang ma ua hia, i guah. Huai kha i nget neng khong kikha chu om thei, huai lam chu buaihuai in ka koih ka ziak chu a tungin maimai nul siang thei a ziak. Bang ziak ahia chih leh hoihtak a kisil ei chu. Huai i sil nung a kha ni na na lut di hi nawn tuan lou maw. Huai lam kha a buaihuai. A buaihuai kei ka chi dia. Huai mai na ki packaging leh processing tan a chu, lutuamna a tuam ua, mask khong a bun ua maw, safety te'n a. Huchiin a, i hih theih tan in chu a ki ensure teitei a. Hilele, mihing hi chia hih khelh kha bang leh om thei di aw chih bang, huai leh ngaihtuahna om zel, chakna den ni neu chik lut thei chu. Chu i tun nung a chu lut lou hial din chin. I tun ma a maw, ana lut thei lai hi chih leh kei leh ka pom a. Zomai na hih khelh leh om thei lai. Hilele, ei lam a chu bang a hih theih tan a kipvenna maw. Leh a siangthou thei di pen a, i hih dan in chu ka hih ua. Huai ban a expiry toh kisai leh i live testing kha ahi a vang mahmah. A ziak product khat om di. Hiai life kha bangzah dia, ni bangzah dia, kum khat a daih dia, kum nih chih kha ka theih lou ahihkeileh ka mu zou khol kei a. Tua Guwahati a ka zat pa bang leh kou live testing hih lou ka hi ua chi mai ua maw. Ana hih leh zaw om kha maithei hilele, en leh i study bawlna kha kizou zou lou deuh hi di chu. Huaiziakin a live official a, hiai the life will be 6 months, 8 months chih kha i official record chu kinei lou in hilele. A theisa leh experience sa te khong gen dan a chu kum khat bang consume thei ahi. Chi uh maw. Huai leh chu en a safe side a dia kha 6 month a ki cut down mai in chin. Best before 6 month kichi in chin. Huai a tung a kha manufacturing date kha tuang gei a maw. Huai kha i a safe side a chi mai ni. Kum khat tan a di min hoih ahi a chih nung a leh 6 month a ki cut down in chin huai zoh nung chu i zuak lou di hi mai chu. Huai chia buyers te bang leh i hiai sese lou a leh expiry date pen kha product dang hi mi maw. Ei gam a piang hi nam vai gam a piang hilele i en pahpah leng. Hiai product te bawl khian ding a, bangchin a pan na la ka chih chu, i government in a scheme khong hon piak pansan a non hi, ahihkeileh i bangchibang a pai, nong paipih dan maw. I government scheme chu i a kidelh ta di kia maw tu ta di na. I chih bang in a i lawmte khong toh sum neih dandan i a omna teng, a omna teng chi ni. I 10,000 neite 10,000, 20,000 neite 20,000. Chia kithoh khawm in pat hi mai. Huai leh ka khawl zat te uh bang leh bat theihna na bai ni chia vaite dawr bang a mai ngal deuh te a bang um leh bel bat theih teng ba suk maw i chia pan din nai zoh di chi in chin. Government scheme chi leng kha hun la di ei chu. A ziak project hon submit ngai di, ngetna hon bawl ngai di, ni bangzah, kum bangzah lut di kithei lou. Huai zoh chiang a training hiai ngai hi, huai ngai hi chi di. I gam in kha ngak thei lou ei chu huai. Huai ziak a ei own level lam maw. I hih suk phot mai. Oh. I hoih lou tel. Huai chia hiai bang thil hi, hiai bang pat khiat i chih khong kha, hiai risk maw, bang hiam i lak om din ka gingta maw. Huai na, risk om thei te hiai bang pat khiatna dia, hiai bang risk ka lak top uh ahi na chih khong uh om hia bangbang khong ahi dia? I risk la i chatna dia, i lam a, gotuai char. Hiai pickle i chihte kha kine ut thou. Hilele market bangchi dia chih kithei lou. A raw material bang leh chi ni. Gotuai chauh hilou in chin, gotuai man zah sa tam zaw kha thau man a kiseng i chu. Sathau bang hiam, bang bang hiam a maw. Ahihleh sale om dia chih leh kithei khol lou. Min duh ahi, en leh kiduh ahi, chih a kha risk khat nai chu huai maw. Sel lam ah. Huaiziak a ka hih khelh uleh chu kou loss di hi mai. Sathau chauh man maimai hisap leng leh hiai kha i et thuah tawm chik bang nai chin leh chin. Hiai teng a dia sathau man maimai leh 40,000 val bei chu. Ka theih khelh kei leh maw. 40,000 val. A dangte hi nailou, a helpihte hi nailou, sathau chauh man a dia. A leh min deih kei leh 40,000 mang. Risk. Huailou un chu a risk lua kha i hiai theitui khong chu leh market a om sang in ahi a maw. Huchi zen a risk om din ka koih kei a. Hilele den a ka gen bang a, food testing hoihtak a kibawl in chin. Min a, a hi di dan tak, a gen dan uh, a gelh dan uh, ana sinsak dan uh kizui. Huai i zuih zoh a food testing hoihtak a kibawl in chin. Huai report toh kipan. Hilele chih kha ka gen ut lai a. Mihing hih theihna tan a pilvang tawp i kisak a leh. Pilvan zoh louhna ana om thei gige. Ei khut ma sese leh hilou. Maw, etsakna dia Maggi te bang. Kum tampi Maggi nek nung a mihing a dia nek hoihlou ahi chia, a huai product a batch khat kha hon roll back om ve leh maw. Huchi bang leh om thei huai lam a ka genna ahi a, i chih leh, ei kisakhawlna lam a chu kisithuai ka sa kei a hilele, thil om thei gige te leh chu ken leh ka pom thou. Hiai tuan a product te uh kha zuak dia la sawn bang om dek bang hileh bangchin a na pe thei di ua leh. I zuak dia la sawn te chu i 20% discount a maw. I pe di ka hi ua. Hiai dawn theih dia om te ahihleh 15% discount in a ka pe di ua maw. Huai chu etsakna dia i dozen khat 12 bang ahihleh 100 bang a piak theih di maw. Huchi dan deuh zuak. Huai ban ah i huai ka gen lailai na. Tua hiai bang glass bottle ve leh. Tua hiai hong lei khat om hen la. A hon dawn khit chiang a, hon suse tuan lou na, aman leh a hih theih tawp a siangthou a kem di maw. Hong piak kik leh kou hiai kha glass bottle kha lei kik nawn din, cheng 10 a lei kik zel di. Huai kha kou hoihtak a hah siang din, tuisa huan di, hoihtak a. Bang a, bang chu sterilize chu hia zizen na. Chia hih theih tawp a susiang nawn din, huai kha zat theih nawn hi mai chu, a ziak ni na na ban na di om tuan lou maw. Huai un leh inn a kitawi in chin mun siangthou. Fridge sung hia, i ke dining table tung hia, huai kikoih in chin, kisung in chin, huai a nitna di om tuan lou chu. Huai kha hong tut kik chia in, hoihtak a sawp siang din, tuisa huan sou letlet di hang a. I huai hong siangthou nawn di maw, damdawi. A theite dong leng hiai chemical hel cheuh leu chin chih bang leh om thei ei chu zoma i huan lai a maw. I huai kha lei kik di. Chih dan hi zoma i chu. Marketing toh kisai la bang a chih tuak na sa leh tu tan in a maw tua i zan zik a hong khian hi na maw. I gam leitang mahmah piang hia. I gam leitung mahmah ki process kha i mi na ngaina mahmah uh hi'n ka thei a maw. Hon ngaihnat piu chih di hinteh. Huai ban ah i en ka gen kha sek a, hiai i tup pen kha sum met om di, sum sin hi chiang a maw. Hilele hiai sum met te kha i bang hiam TV khong, ahihkeileh khantouhna scooter khong, bike khong, bang a, kinetic chih khong lei sawm ki hilou ei chu. Hiai sum met omte tengteng kha, i khatna a semtute ni tha maw, ahihkeileh loh kha a muh di. Huai ban ah, huai khen lam ah a met pen chu Farmers Welfare Program a zat di chi ei chu. Mimal aituam a lut lou di chih kha a ki set up na purpose khat ahi a. Etsakna dia i vaimim bang hoihtak ka experience khak ziak un hon gen leng. Phai apat, ahihkeileh khopi apat, department te apat, ahihkeileh ICAR te khong apat, vaimim i nget chiang kha hon pia uh maw. Hilele a hun kha ei deih hun a hong tung lou ei chu. Singtang a i naseppihten kha March kha tawp, April kha bul a vaimim deih uh. Khenkhat bangin March kha bul a leng deih phial uh. Ahihleh, huai hun a kha, hiai supply chi mai ni sarkar apan panpihna i muh tung lou ei voi. Amau kha May kha tawp khong tung. Phai a, ahihkeileh Lamka, hon pe thei dite huang sung a vaimim hong tun chia kha. Ei singtang a kha i kawng tan phial ana pha ta ei chu vaimim maw. Huaiziak a hiai gap pen kha, nang leh ken i va solve theih leh hilou. Factor lianpi state policy toh hong kisukha i chiang a maw, state paidan toh hong kisukha i chiang a kha. Huaiziak a bazar a la vaimim tang quality hoih taktak kimu thou ei chu. Huai hun a leh February a leh March a leh kimu maw. Huchi van a ding a ken tua hiai sum me tom le chu hiai gap filling maw. Huai project dan khat mah take up din. At the end of the day a kha farmers te mah in hamphatpih di uh chih dan ahi chu concept kha. Oh, hoih lou tel. Tuna i marketing i gen lailai na state dang khong maw. I tua ei tualsuak, hiai Lamka mun chauh hilou mun dang khong a thot khiak di dan lampi na ngaihtuah thou hia? Ka ngaihtuah lou nai khol kei uh, a ziak chu tui hi'n chin maw. Tui product kha khatna lenna in poh ut khol lou. Special request khong bawl a, bangbang hiam dan zui a chu puak theih dan om sam in huai hileh. Huai kha ei a dia poimoh masa hi'n ka koih khol kei a. Huai ban a lenna puak dia kha tangpi a gik ei chu hiaite ban leh gik maw. Tua kha hiai kha share te hileng share khat phial pha di. Share khat puak man kha a lom ai khak leh lenna share a 85 khong tung di. Ahihleh hiai a man a pat, a man dang kibehlap nawn maw. A chih chiang kha, a economics kha thupi sa khol lou sim ing a. I product tam hen la, demand hoih hen la, hileh chu Tata dim. Tata dim thum bang thon khe zou di leng chu by road a Tata hire a maw. Guwahati a group khat, Delhi a group khat chia. Hileh chu huai economics kha om in chin. Tua kha thupi ka sa khol kei a ban a ei local market bang leh i mi non thei hen la hon ngaihnatpih zom zel leu chu i kihih lingling zou phot na lou dia chih bang maw, hiai Lamka sung tan a. Tuna hiai i Zo Foods kha na hon pan khia a hoih mahmah mai a, hiai kha i bang a midang in leh hiai bang i tualsuak nek theihte khong hon pan khia in a i chin a a bawl tam leh chih khong na lunggulh thou hia, bang a na ngaihdan? Huai chu kou lawi mah, CDS te a di va chu ka objective khat ahi chu. A ziak chu kou kha ka hih theih tawp ua mi guide pe di. Huai kha ka guidance piak ua pan amah a ki sustain di chi in chin maw. Tu bang a i min bang a chi et di ua mah ka thei kei a, kei et dan leh kou et dan a chu. Mi hiai lak bang a kha thum kha li training, kha guk hong training uh hen la, hong thei uh hen la. Maw, dan leh dun zuih dite hong thei uh hen la. Van lakna di hon theihpih uh hen la. Huai chu amau a hon bawl sousou leu maw. Huai kha amau lohchin uh leh kha kou kipak di ka hi uh chu. Huaiziak a i mi kha i bang a neu tak a kou a di chauh a en hilou a. Kou men a di kia, ahihleh kou hamphatna di kia, kou nasepna dia lamzang di kia en hi zenzen lou. Mi committed om nak leh ki guide dia man sa maw. A ki commit taktak nak leh hiai a ba leh, nang en kai suk mai uh chi a pe khe di khop a leh man sa ka hi uh chu kou zom a. Oh, hoih lou tel. Hiai dan kha a tam sem in a bawl thei leh chih kha i na tup pen uh hong hi lai maw. Huai kha a lunglut bang i om leh i theih dia hoih ei leh tua i houpih, i heutupa Mungte, CDS te, va dot theih gige di, huan a amau kiang a leh training leh toh thil tuamtuamte lak theih gige di hi chih hon gen a, kipahhuai mahmah, lungsim in a koih leh maw, entute'n a. A kipahhuai a, i houlimna a tawpna pen ding in a hiai Zo Foods toh kisai a maban paitou zel na sawm dan leh tua i gen ban a maw. I gam sung a poimoh na sak khenkhat om laite, om bangbang na lungsim a om bangbang non gen thei diam? Hiai toh kisai a din a poimoh khat ka sak om a. Poimoh ka sak mahmahte lak a khat ahihleh, huai Vengnuam Khotonuai lam hiam khat a industrial estate a chi ua. Huai bang kha function leh ka deih mahmah a ziak chu. Industrial estate i gam a om hileh maw. Khatna i problem gige electric three phase i chih bang. Huai a hong om din chin. Na machine zat three phase ahihleh nang three phase a zom gei di. Ahihleh tuna i Bungmual lamte, ki deuh ai che Bungmual lam gen leh. Niuland khokhung a electric three phase na sem dek leh chin, three phase gui pai lou ai chia sem theilou na i chu pa maw. Huaiziak a industrial estate hileh chu electric dedicated deuh a pai ding, a fee bang leh reasonable khat sorkar in fix di. Tui hong kiningching di, mun leh mual i zat di hong om di, inn bhara hong tawm di maw. Tuailaite'n a, ei kou chauh hilou na, tuailai tampite'n hon hamphatpih di un chin. Bakery bawlte bang in maw, huai lam koi teng kha nek theih gimnam he hu lou di, industrial area hong om mai di chu. A kiang a huai hong om zel, a kiang a huai om zel di chi chia. Chia nopa nuam mai mah dia mu ing a. Huaiziak a industrial estate kha i gam in poimoh petmah in ka thei a ziak chu hiai Zo Foods, CDS, te kalsuanna lou leh tampi om ta hi chu, production unit lam ka maw. Inn kiang te'n la kham a kham mai phun theih lai chia lou mi nek zon nai chiang a. Huai kha, a namsiat leh namsiatna di mun, a namtui leh namtuina di mun, electric hoihna maw, tui supply omna. Hileh, huchi kei leh, tuna hiai laka mei gik sim bangin electric gui ana kai mawk leng transformer in hon zou lou di puak di. Ahihkeileh gui bang leh kang zuapzuap thei chu. Huai teng kha i hong, i gam in a tuah louhna di leh tuailai khangthak te'n a, ana sepna ua phatuam ni chu industrial estate om leh phatuam pen mah ding ka kigingta maw. Huai banah nasep leh silbawl vai a, a kuhkal pen leh a hat pen te laka kitel pha khol kei leh leh, i hih theih tawp a kuhkal kisa thou sam ka hihna. Tuailaite ka chou utna chu i comfort zone tan a na sep lou di maw. Mistri te bang leh hi thou ei chu. Zing dak 9 leh kim a na sep pat din dak 3 leh kim a pai di chih pen kha. Huai mentality i lakkhiat ngai ka sa maw. Na kha sep hun chih leh om khol lou di, i na mohpuakna kha sep di mai chu. Sum zat kha chi mai ni, sum zat kha kuapeuh nuam kisa in chin. Huaiziak a a zonna leh haksa leh leh nuam i sak di chu. Huaiziak a na taktak sep kha i dignity of labor maw. I huai kha theihna, na sep zumhuai lou. Zumhuai lou lou mahmah. Sep di, bawl di, kuan di. A ziak sarkar a na sep sem theite kipahpih hang. Hilele mi khat thugen lam ka hoih ka sak luat khat om in chin. Ken ka ni tha kha, ni khat a lakh 1 hi mah na sep khawl lou di ka hi chi chu. Ni tha lakh 1 ahih mah khawl lou di chih tan guts nei ki om ta chu. Pak ta lou mahmah kei chu. Ahihleh, huaiziak a hiai labor pen kha i zumpih kei nak leh maw tung thou di ei voi. Huaiziak na sep taktak kha i tuailaite kisin in a. Kou tuna CDS bang in leh i resource khenkhat a kinei om a. Computer vai bang maw. Hiai lak khong bang leh mun dang leh om di. Huaiziak a ka resource te uh kha hong copy uh hen la, hong tel uh hen la, ka theih zah hong thei uh hen la. Ana guide in a, huai amau mah kha, amau own establishment maw. Kum 1 nung in a, kum 2 nung in a hon hi thei leu chu, huai chu ka deih petmah uh ahi a. I huaiziak kuapeuh kin teksak in a. Hong pang leu leh kou chu guide dia mansa ka hi uh chih kha. I ente a din a, i ka hon thukha hinteh. A kipahhuai a, tuni hun hoihtak i muh theih ziak in a. Tuni a, hiai a heutupa Lianzamung Tonsing toh i houlimna uh hiai teng hun sak ding a. Zo Foods toh kisai bang, ahihkeileh thil tuamtuam manpha pi hon genkhiakte a thak in i thei ding a, amah kha chiklai peuh a thudot theih gige kihong mahmah ahi chih bang leng, entute'n a thak in i thei ding a. Huailou in a i tualsuak, hiai a Zo Foods product tuamtuamte kha kuapeuhmah in a leisak chiat din leng i kingen in i kitheisak ahi. Tuni program uh hiai teng hun sak di, kipak e.